Ya. Maksimi inga nao le tua a matai fo tato por klabe ya por ka ko e vanga fo ni va ngora fiafi yo o ba fai ona tu ina mailo to so fu ala le ya masiola vai vai fo ni fatava Terry fatasi by America o fai o mai oi male ainga ya ai me se to tiro le tunu le vo point fatasi by I lungo pe au ma ngalo le e fa pe fo on tato mafuta ele kile se ka ko kala ko ngani ya fiafi ayo la kiki la vanga vai nga ko kala ngo ai ya onga fa mai ai fo na ya le a ka ko ka penga mole santa ke fo ka penga rola ya le mole to e a matalia fo ngal wenga le so mo mo la so ta ya la so fu e lo na so los fulono ya ai nga telia yo tu langa fo ile i ya o onga fo ya fa nau o fa nga solo fo ile kwata lona tolu kwa ka ko ru fa nga solo ni samo ya ai nga tavo ile o to lo va pionta pena fo mo sapati o ko sapaki le so ka ya ka pe o mrik samo yo ya o American malotele o Alaska le ko ke mafuka mai a fa kwa
Whako a sa paki kwa whamaru tau sa pati la sa tai au po le sa o tau la so momua. Ewe, ia pa ese aka ko waso ma kulanga i whatulanga nga fo i pe ona iai. Taimi, ia ai, wa masani ya sa moa ia ilana tūmalanga nu. I tūlanga fo i lea o le whamamalu, i le tūlanga o tāpenanga masani o tūlanga i pe ona iai ia aso sa te tasi. Ia, o ai leu fatasi mai, ia, sio u tama ia Sani Nelson ma sio fartua, ma lo se fo manuia, sio u so ia natu, ma natu lele, leu wa pen fatasi mai lungo ngaluenga, ia o tau veve, swafoa, o Apolnia Tufele, o Mele Roberts, Fepuleai, Filimalo, pen fatasi mai, o Mapuola Noa San Pele, ia, tasi maole, o Sene Sauni Josefa, Loretta Roberts, tu le tfunga, lea wa afar sfulue o Las Vegas. Eoi, ia, o isi, o Laina Tu Yang, o Faatuai Simi, o Engelangi, o Engelangi le faatasi mai, ei Faatuai ma, lor so i pomanuia. Ia, Julieta Taito, se uto fine Julieta Taito, ia masionali fo ia Taito, tivoli, peon mafuta mai Australia. Ya, o Tommy Awapau, Rowena Tanwasa, Tony Vasili, o Lani Fritten Anai, o Eri Vayula, Taifatasi Mai, ya, o Se Toki Papelu, o JT Moon Ching, iwa muri anga tele meki, Taifatasi Mai, o Palama Pongia, o Tui Silafai, o Siliva Mafuolo, o api mai au vele ya ma to tele le tunu fa pen fatasi mai yo fa pen tato mafuta i fo i lungo tato porkalame nei vai ngora fiafi ya o mai oko o mai ko finga ko nga yang le sa maua se tau singa le le yo bola so sa ye sa mo ya o me au masang ya yo pe pingi pe lengi mela so fu ka uda sko e ka wanga ma mo ele so sa pe vai mo yo ela la o mai ale mante e kaure le Saturday le Sunday ya la sui lo nga ma pe foi o me tu langa vo ia o ma sane so tatu atu wa so la ya o ke manga ku aso ia ile foi nei ile ilo wola tu puai ave ya ubaka mai kiki pile i kai e fai ala mako wo ku ala ai ngo so ki ngai lot fanga safat mako wo ile mako ke weekend ya mai mo ai sini do fa pen fatasi bai o EJ Elijah Sua o seta tangomoa tu yang ya o fatoe teo fatai o rana roana horani sorry ya afa ese sio vai ata o atafu simi ke la kakale o atafu penso i fuai for motu fo ilo to e lau atafu wai ya wingo ingoa o matalima seta de va pen fatasi bai ne va na fiaf faida la ukala i pulusila kuresa fa fetai la van mafta mai faida la ukala i le amba ko ore kwa makio amaro grandma kinga sho kinga makio ko le kio tua i ore kwa kongo makia maka ku ngar kwa kongo kai mai le isi aheru rale lo makua mo meo o lapa ho i o kongo kongo ke kele ho ia na kukure yo le makora ngai se tulo le mata le anga ese kukure e fa ronga kula la fa mai ka wa pelu mama meo vai o pa li mango lapa po ho ngai yo e ku akula ila le makora ngai o ia la ka pingi yang e a fo ngai e vai lapa po ho yo pa la yo i lo makua se o grandma wa fai fo ilangi fo la ya sila i lo makua ave ese lo ngasi ai ku lo ngadi ma fei lo se mikiafu kango lo e lan sole e kango kwa lo makua si i mai lo se pa o ka se pa di mango sole ka ba si i ho ye ko po ka mai nga pinge aulo ya so ye ka vanga si me mafa mengi o pa ola sole sa u fa pegi se pa sole e la mai fa pengi o pe o ka fiola
ia e luangi pa ke leva pe nga wa e forma faiva ia mai foro masio tina matua le maka elele ile vaile o le vaile e kafe ko ga ile vaingu le matafo fo io lo tfanga sa fata e se lo fanga fa kasi mai e se lo fie le mero kala ngoko le o fa ile vai vila ka mingi tua ile tfanga sa fata se o matonu hoi ile tfanga ma ya le malelo bakua maka ele maya ile le ala vaile ma ya o lo ke sau uma ka le fi musul lo makua o e mai male pa o fa mai langa mafa oi ia le la na ka le fi sali ka maka ho le masali ko se kinkanga ya o sa le o ya ma mai do il maka fo le vai ingu vai ka ele fai do nga mar fai nga ka pisi vai o ko le la po o le au ka pisi o le ola ia fai se ma ako ka pisi nga ma fa fusi ka pisi mai nga yo anga pa i mai ya alu lo ma fa sa vari ka makio susua ma le se o ka usonga kengere makio fa sa vari ka pisi lima ka la le fusi o ye dua ka la ka ni o ko se fusi ka pisi yo masalo pe o ngo fusi ka pisi ka mi ngai ka i makala ba le wa fiku ka la isi fa o le winga la kwala ka pe nga ya nga mai gastona pa ali mango la po angi ele masa me ai mako o ka pe nga morko nga i aver fa fe yo wa fa sa nga ile mato mal notis ya fa lo na yo ko nga ave lu ngal fa lo fa fe e to na itasi ya ile aurotu yo ya ai fa se ma ko fa ya ele ngi ma le umu ele nisi kalo ka amu ni king ile umu yo se umu au fa ya ele ia pe fa se ma ko sua ele ngi ave ka pisi vai yo o le lei uma e ave uma i lunga to na ia fa se yo ka for sa stu e ave ko hale sa stu ave male ofu se tu lo ave male ofu sa stu yo ave uma i lunga fa to na o le mau matua o le kulanga foi lea o fama miaka ya tari tonunga o nei o tatou tua ua fai i langi fola mai le ma fai ngalo ya le ka ma fai sori muri ao iai yo la tou tulanga ao o soi fuai fo ile nei la langi le tu mau tatou iai ya ave uma le lei uma o fa pe ala kai ka ge la ku ngia pia peso le wala ka sa fe ki ngam ko ma na wala uma me ave lu ngal falo fai ai ngal mako persua ele ngi fai le ave le po la sa pe mar ka pisi vai yo ya mo masani ya le foi la wa o mai ya tu pulanga nei ona po o fa wa lava ele ave ngi me foi e ke vai ya kunga pe fai fa pa ole ele fai fa pa ole to na ave falo fa fe nga yo falo matai sao fale o foi ngai o po ai lava ila to tu langa to fi mo lunga o ainga ile fai fa pa ole na yo tatu ainga ya tu langa to na ima me fa pena ono le o le osinga ta langa lava le ar sa mo ya tu langa me fa pena ese ka langa kupe kusi ese foi le osinga ta langa i me ai ma tu langa ta singa o le ngaluenga le tu i so o se fa fe ngainga lo fa fa le tulu ia i so se ala la fanga ma so se tua nei la langi a wala war fina ngalo tu tasi o le tua ia wa o ngila kala ngoi i tu langa i nei fa fe nga fa tu lo voi i le ai nga salevi o nga o la ia leo sa u ma fa nga po saka ika tu o lalo i le i si tamali i fo ia alfosio ia po finau mar fatu tua yo ela ngona le fata va ala ngona fo ile tupo manatu malangona e te taua ona vatu se fam talanga ona le foi tamali to atele io nai atato wo ma pa anga o muli i tala no anga foi sita mari po sita ma foi o lo muli fo ia ka ko por kala mai la lo fario ya ele avealia makulanga foi lele e ka mia i lalo soka i ka whakawa. O ngā ore kūlanga le a ngā i ere tamalia. E le o a ngā i le fina ngalo le atua. Ai ua ngā i e wha leanga e kalesia. E oe, ua le a ngā i tonu e tusa ai mari fina ngalo le atua. Ai ua ngā i e wha leanga e kalesia.
a fua ia ila na saunoanga fapea mai e tutuli fai au talai o le mato e kale sia Yesu Kristo la pa yo so ngatai ile au walakele au wanga ikalia o le fesili o alo mafa nau wale atua o alo mafa nau wa Samoa ua avea ma ua ofolo lato taimi wa faava noa le taimi o le olanga e alo e talai fina ngalo le atua ele o kala ia fai kala ia ba ko kale sia ngi kala o le lalo langi ele o kala ia ngi kala le ngi kala whakakaui o hangi mele hanga o kala e fai kala o lea la tau te tā lai le fina ngalo o le atua langa o sa wanga alfosio le o fai pe waka kia mai foi lele ua kau mawhai a whaapea kaka e oso fai fai e oso fai au tā lai e oi la ukalango ala uia ile a fianga ai o fai au tā lai po ona yalo ma whanau teine ma whanau tama ua ofolo lato soifua e o tā lai fina ngalo le atua ya wai o me mbong ya o le o langa kalangoa inisio e kalesia ai la kalangoa uia o tangata o le kalesia Yesu Kristo la po yoso ngatai ma ngai ya mo ka fa winga ai fa nga ka ioi ma ngai ya ka mo wa fa man yanga mai le tua le mala anga mai ya fionga pa ia le tua ai fa nga le marka ka le yanga ya mo ka makua ai ke wa ai solo muri wa ku mai fa siska mai o ngar kuranga dia o le fo e ka lai fa nau al mato ai le ye ma ko ka mai ki ma kenyo ma ko ai o lo ka lai misiona ya turu mamao yo ar kuranga le ngala le nga fa le ya sa no ngale ale sunga ya alfosio o se tu langa le yo wa fa o lo atau wa tangata fa pe o nga nge ya lo ma fa nga we ka la ya ku ya awage o ko uska ia fina ngalo le tu o ko ngon kuspa ia le ai la yo ka la il fina ngalo le tu la yo ta la il fina ngalo o lo na halo Yesu Kristo sa ka ba fa mon mor ka ma mele mo mon mor ka ma ku la fo il fa ngau ele o ma fa ngon fa mo po la fa ngau le la o ka la ngo sawa mele mo wa ya ki o alfo si o la ngale o fa fa mo po la fa ngau e kire lo fa sinya fa ngau kenye kere alo fai sa farau le ala lenga e kau kala fa pero unku le mafafau yoi awa ke le mafafau fa nga le lo ka makua awa fo e ke kau lu i ka ka wa ku lu i po fer ke vise wa ku ko ke voi lo umba le la lo langi e ke aka mai de kuspa ia ai aga ele ma vava me ia ele lo le la lo langi lo fa avale valea i lu mor si la fanga le tua wai loa uma sa mo ar fo si o fingau mar fale kele ikua le kulanga maka ukia o lo mala anga kuspa ia ele leile mala fa soa inga ia o fa nau ma tupulanga lalo bawa ile fina ngalo le tua o lo sau le ke fa o lo kaua tangata Kristiano fa leanga e kalesia la ukala sao le fa ke oi wala ke le fa yo me nga fa mai fafo mongi la kala le faya anga faila o mea ngai Samoa mo le vanga kuko ko se ni matayo se nu matayo ainga ia ki oi e ola va fera esa we ke fale anga mai e kalesia la kala ngwa wi ma ko e kalesia tu lo fo ina ise kalesia ua makwa i fale anga e ko nga ko inga le la va fera esa ke fale anga mai ma ko kalesia le mfainga e kausia le ia lo wa finge ele o mafainga e puipuia la fanga o kenge ioi mea ngai mau ele mai ngai ke mau ai lango le mai ngai ke mau ai nga kia ya o lo ko rua ele kai de olanga ioi au ale le ma fau i fa nau walo ma fa nau ala tunu o folo lato soifua e alu e o ta la il fina ngalo le tua o ke le fia e fa pe mai fo ya kia o ke waku lunga le o ke lo ka mai me ka kuspaia o nga sa e a o nga fa tu spaia ioi fa o ngā lalo ma fau e ke ka la i fina ngalo le atua i mesa e a onga e ke alwa koe e mo mori le fia au mata la i fina ngalo le atua inga ka fio lai pe anga fa o ngā mare ka kauro waka mai a kongu o ka se ko kele on tangata e muri yau nanga sa ufia yau por kana mera matanga
Ana makalo ela kia wa rufa le yanga ekalesia. Fa me ma ko wa ma. Awa. A e ika se kaka o ekalesia Yesu Kristo la pa yo sanga tai. Se ko kasi ko lua ko fa. Wa lava kaka nga fa ko tipate ma fa e sa noanga. Ai awa fa lau ke lea mai fo ilele. Ma e fa me ko kuli fa au tala ya le ekalesia Yesu Kristo la pa yo sanga tai lunga la wala. Ko kuli ese awa karia inga i maoka malawa. Ele mawhainga kupu i Samoa. E ke fiu e ave ese le tari malo o tangata nuu Samoa. Mai le karia inga o so se tala inga pei fo iawa. O ke le loku mo mawa yoma, mako ke karia. E whauru fale le lalo fale orngei. Sila le atua e la kala le whaiaki. O ke whauru fale ma ua maloko orua, malau whangau, mako ke whauru fale tala inga. Ale kalesia mon mawa yoma, i lalo lo fale o, matou faasoa ia fionga pa ia le atua. Aso fitu, mako ke karia. Asia singa ngai e kalesia ia assembly, mako ke karia. Mo faafia nga faita talo faortanga, anai e kalesia assembly, i lalo lo ufale o. Ako ngole mea ngā lewa, wapunga mai manguia. O ngolea, talia, po fea lava le ngole e kalesia e sauwai, tasi ar fina ngalo le talai, ori fina ngalo le atua. Ele o mai e kala i mai kala inga sese. O le akua le kala i eile, le asofitu, i lalo lo faleo, le fo e kala i mai le mon mawa yova, le fo e momoli mai e assembly, po o lotu ia whapulipotonga Yesu. Ioi, ai aua e ke sau ngoa whape ngā, pei o ele i whaia sau whangau. Ioi, whawhepe whapeo lelo o e loku ia nisi o ainga tua whawhine mauso, o lako whangau ia ka lai bako e karesia Yesu Kristo lo pai o sangatai. Lea sau fina ngalo, lea sau manatu. Lea e ke fia whaalongo ia e whaalongo aku wa kuri whaapele au wala. Ioi, ke fia whaalongo iai, oe mon morka maa whaavalewalea. O kere ka ua o eskaka ka mai. Ma i maure to mai sa ea o ngai tuspa ia. Ai anga ele ma vava i lunga whaapea, ele i loe le lalolangi e ke whaavalewalea. Awa ke sonka lafo ngi ufa penga langa o le ka lai ka ngaka o mako ainga. O le ta lai whanau fo e ni ainga inga luenga wha misiona. Ioi. Awa le anga wa alau whangau o ka lai whina ngalo le akua. A rifo e wha mau popo. Wan meanga ngai ma lepe ai. Le ko iloa o e sau whangau. Ai lolo fie ka lu i mai ka ngaka e waku lunga TV. Fa me waku lunga TV e whai ko tipate. Wa iloa u mai ka ngaka o e ke le leidi kuspaia. A o kua ko le momoringa o lau feau. Ua makua ele ma faufaua. A ngā whai sa moa lau sikairi rea. La umongi ya. Mo laki ane whai ngā ku nguu. Ai longa o laka ku ngaka sa moa ya ki oi. Ai a ngā whai sa moa nei. Mo le vanga i solo muri o le lori. So ia le ma faufau. I le ngaluenga le atua. Ala i loa. Nei whawhea ngai ngā maa. Na yo lato ainga na ifale tua o lo fau tua ina nga luenga e la unga le upu le atua a wale no fo file mu ene ngata sa mo le la langi atua aya o ko yo antikeliso ko ki o mai fa se ma ave se fina ngalo le atua ala ya ni so fina ngalo ya fai mai e ya la mere fai a o mai ia se singa se kare si len fai ngofa pe akwai ma di dio o ke lok mamonga le wen ma ko kare se le ai o maka o ai maka o masiasi waka kulia le tala inga le tua mai loka fane waka ave se akusa waka kulia fa mangyanga le ma fai nga kupu isa mo nei Naiti na matama o lo sava vali le ala ta la il fina ngalo le tua. I yaso bataimi ava no le va yaso. Nai fa na wa avea ma fa ta la yo lo ta la ina fina ngalo le tua. E no se fina ngalo o se loku po se fina ngalo o se kanga ko kasi. Sole makua kele. Makua kele. A e lai loa e ka upe lo la nguku a lalo i lo kau wha leanga
Oi. A e lai loa e kau saporo lo nguku alalo wa mamafa. Pi o kanga maa mon mor kau faleanga. So ye ke fa pena. Oi, so ye ke fa pena. Se vai le nau ora tu nu deo sa moa i le fa kirisiano. Po le ale lima vai o tangata. A o nga lo lofi fo pe i ei lo latu wanganga i fa atu se maru tapuai. E ki nganga o le milion ar kau. E foa i lava ona o lea. E fa tua. E fa kua. E makua i maa losi le ola fa tua. Ioi. Ia le fa fenga e sau. Le fa fenga e sau o e nge yang ngafi. E ka mawhai e so sofa. Le fa kirisiano. E ka mawhai e fa leanga tala inga e kalesia. Wa maua lo ko mai ai kere i maua se fa manguyanga. A kongo le menga e ringa e fa penga. Leanga lo loko. Langa o le to mai i le tuspa ia. E o fa kasi ma le fa manuyanga. Fa he e hei lima. I lunga o lo ulu. Fa manguia. Alu e fai le leilo wa inga fa maupopo la fa ngau o le mea mua nga. Fa ko a e sau e la ia i lunga i e ke sau lunga i fina ngalo le tua. Mawa e le anga i fina ngalo le tua. Awa e sau fa le anga fua mai. Ia le sau fua mai prike miang ma mai ia. Ia tai yon matou e kalesia sa to ina mai ia a o onga le manguia i mako fa ngau. Fa pe na foi inisio e kalesia le ai ma se ka yo fa pe mai. A o ko fa ngau ia ula a o ko fa ngau e fai tanga. Alu e o lau fa ngau e ku ur fai ka anga. Ya. Fa malu lule. Ile pa ia man mamalu o se o tatou atu nuu. Fai ona fatasi mai ne vanga le fiafi. Langa bole fai kasi. Bole fai lua. Au fai so o le mafau. Fai mai o sa mo le atu nuu kirisiano. Fa fetai na o tatou tangata. O lo o au mau i atu nuu mamao. Ile fesoua ina o le o langa. Le kele o le mau teknolosi ese. Le kele o le mau filosofia ese. Ai o loo tu mau pea i le whaavai malosi e pei ona whaavai atua i Samoa nei le o langa whaakirisiano. Le ai ma se Samoa o aluaru i fafo o ka vai ako i foifo mai kapua inga wha Mosalemi. Le ai. Nai tangata Samoa o au mau i Apani o Saina. I nā atunu ese fo o latou atua ma o latou tatonua. Ai avala au matustusi mai. O tu maua, laka ikawa ai e ku mauro lako wola whakua e pei o ngā waku i Samoa ngei o iailo latou whakirisiana. Ia, tūlanga lea. Pei au na masani ai, a wakua i whafo umaku. Ioi. A wakua i whafo umaku, langa i la ngona la walwhano noa. Na whaitau langa lava nei o tatou waunga tua a, ua lango mau mai tia. Na whaikau langa mai a, ono lea, fina ngalo lea tua. Ti ngale lima vai, ti ngale tau whaso soa, e ave lava le wha mua, i ana au auna to tofi, i so se nuu ma so se lalafanga, i so se fata whaitau langa, ese uma ingo e kalesia ai tasi le poutu ma lo si o lo tapua ai wana o le atua io ale ngei bo sau ngei ko inga fa pea fa mau popo lau fa ngau fa mau popo lo ainga a mau popo menga fa ngo fienga mo mori le fe au ai lo sau ke pese mai ala fe ko so inga fa pa ko lo lau fa ngau ya tulanga na
ya aso tu vai malu puenga le fa fonga tapua i foi o naitina mata mama tutua o ma fai un tatu fa tasiri nei fiafi fa maulalo atu foi la inga sale vi ina i fa fiarenga taulangi mo tau fare tua no falo io o tupu mai e si o tatu watunu o nai to fa fine o so o mafuta pea i lunga o nei por kalame ma nei tanoanga mai lalo al fare o fa marulu pe a fai ua na foi sa tau fa fonga ua si i se leo ona e tatau lava ona tali tulaga lea ia ele aso toi vai malu puenga ma malu le tunu fen fata si mai a ia momoli ia share ku ia e tolu se lau ko kiki a fa se lau le fai ona i wo ma pa anga lo muri tatu tal no anga lo fale o lo o avea foi ma wo po o friends ale sunga ya al fosio finau mole alwalu tua e pola ersa ongole nanga umile ngo ale sile fa ngale sofare al fosio ya kuia ya finau mole so kuai nga ya mamla mai fa malulu to ile tunu ara tatu fase inisio o vaenga taua ya on tatu tal no ona tatu tal ma vai foi la ele ni vai ngole fiafi pe ona yai ile tulanga e pe ona tusi fa leanga mai ele observer pe a mai sisi tu lele le fato e senga po le fa maula longa ale tato wala ata ia ala nge ko kala ngol maka upu ngi langa o loke lalo fa malu fo ile ia so ngofo taitasi o ma ko o suyo le o tato por kala no tato ya o a fo yo le sui lupe matasila i samo nei o ma o sui o le tato ya ia por tato wala ata o le Blue TV o lo o i samo nei o tui vasa Elvis Molly ia po o le fa matua o le matou por kalame o lo mafuta mai i Australia e ao fa se kala i kuskusinga lea langa o lewo fe soa inga mapewa wa makwa i vevesi ele laro langi pe o le pomu ka alili ai ese le mangingo o le mele sa no ia le sa mai ele fa maula longa ona ua tau nu watu mai le official pale mia i Samonei o le official pale mia o ia fo ile o le mtanga ruenga fo ile po le official pale mia le ia la lo immigration na Samoa ma o minister fo ile o fe malanga inga i Samonei le ala na manino lava nga avakuai fa maunga a mea o le tangata le swafa ya mei po le la le sa ongole o to luo o Frankie i kailo o mei le to o luo Frankie po o se to o luo Frankie lea wa avatu na pepa mai Samonei le official immigration po le matanga ruenga palimia e avaku i le tato Blue TV po le tato wala ata o le Blue TV e fa manino ai ele i ai mei mei day ile i nei Samoa ile taimi tonu lea na tupu ai le fa lave pa wale fa manino ele i ai se me fa pe mai mea o avaku ni se fa matalanga talia mei le ai ele o mei le kali o fa matalanga ma fa mau na avatu i Samoa nei ele official pale mia o lo o ye lalo official fe malanga inga por immigration le asa avaku ile tato wala hata o le Blue TV ina ia fa manino ai makilia ile e America o kili yanga le ele i ai mei day i Samoa nei ile taimi na tupu e fa lave o fa lave le sa tupu i vai tele le na mali wai tu au le sa moli mau wai Samuelu le la sa mai se fa maula longa e tu sai matu maanga fa ofisa fa salalau ua lesi talaina fa tu la fono le sa o mai se fa mani nonga ma se fa maula longa e tu sai malea nginga ayo swafa
o le tamaitai lea o Mayday i lunga o le Port Kalame mai ai mai i le moli mau a Samuelu e leo le fofonga o le Port Kalame por tau wharwa i malai e leo le fofonga o le sunga le li pule por ngā whatasi a fui mono e leo le au whainga luenga producer ai mai le fofonga o le moli mau sa whatala noina i lunga o le Port Kalame por tatou Port Kalame tausanga na mawai atu ele tau wharwa i malaya asiata. O aile mori mau, o le sunga ya Samuel Sua. Mangingo ya. Mangingo ya. A o la fonga matustusinga. A o kou yanga whailunga le pepa kau whaleanga lele o le SO. Ua makua i maku ya. Ma whaina i fuar tamari i anga. O le ala hata o le Blue TV. O le Port Kalame o lo matou au wai o le tautaiai. La lafo i fua pa whamatalanga i sia uso o lo o vea mafufonga o Port Kalame. Por tō whārwa i balai. Ai o kou mawhaia la mea ia e whai. O le fasili. O kou ia ko ke la lafo le mawhauwhau. Ko ke mawhaia mea ia. O kou mawhaia mea ia. O le kari le ai. O le kari le ai. Ioe. O le kari nga. Kou ke le mawhainga kou o mai whapei lunga. Ioe. Wanga le la lafo, whekongi, la lafi mai kua fake pages. O isi saunoanga le mawhauwhau i e whai. Ola le maku kua o ngeiki ngā. Fio lai le maku kua o neita mali o le tunu. A o la fonga. E mawhainga e lafo se uwhapei lo wakani i po lo wafine. A fai ua sasi se au nanga. Langa ele o asiata sa, ele o asiata pio vauriko. Sa fufonga ina le moli mau. De ai. O Samuelu. Lea la ua whaato ese mai le au nanga al tato wala ato le Blue TV. Ina ia. Vaenga mua. E a mana ia. Tūlanga i pepa na avatu i Samoa nei. Lona lua. Wa mana ia lea ia tatau. A lea fo i tina. Po mai tai leo mei. Lea la uma fa mangingo. O lala mea la ko vesi ai. Ioi. Onga o le moli mau. Ngā luaku sa o le kaimi lea. O le Port Kalame. Lea. Maka ko wharonga o umaya. Lea ai mase mea nga whekoi. Ai o le fesiri la lea ua la o fesiri ai. Wa lea uma wha mamlama. Wa fia le umi karu kao fia Samuelu. O ke ofo. O ke ofo. Ma le mea le whaila o fesiri. Ioi. O sao ea ngei pepa ma ngei mea. Wa fesiri ngā. Le la o fesiri ea ui. Mai le kaimi. O le mori maua Samuelu. Se ia ho o mai le so. Se ia ho o mai le kaimi ngā. Vak wai pepa ngei ma le matanga luenga le pale mire Samone. O le alme sa fai le vālea. Eoi. O le alme sa fai le vālea. Eo la ui afisi le saoa. O le alme sa fai le vālea. La benga le lua vai aso karunga umalmon mau Samuelu. A vaku wha amau nginga mai le official pale. Mia pole immigration na Samoa. E wha amau ni ai. E sao e le iai Samoa nei. Le tamaitai. Le olo ngofo mar fai pisingisi. E le iai Samoa ngei. O ma le lua vai aso. Ba ova mar kausanga. Eoi. Ba ova mar kausanga. Lele benga fai kongo se koru masinga. Fa masinga, lima masinga. Afa tausanga. Lele me sa fai ai. O siri nga lo ke siri ya wia. O kase umio rea kaimi e whako a levo o sokul pepa lea e wha mamnama mai ai. O kau sanga nga mawai nga whai ele moni mau Samuelu i runga. Nga ka ua ai e Samuelu.
mai le ifa apea mai Samuelu ngava ai ia nei dei I kokongo le ka vale lea le ai a le mangingo ka koadu Chilo e kama kikile a mole mole lava. O ai o ngar ka vale la ku mai pua. Le len ku sala le sibivala. Ai fai mai to mai kiku. O longa ka mai o nga. O fai o mai la lu ta ma ho mole bul. Fai mai yo lai pua. Ya o nga ma mi ngoi ya ku le o ma wa. Ai mi ngoi mai le la ka vale fa. Mama aku lo ku le ka vale. Mo o ku lo ke la ku e lua si ke po alu lungo le fale ngei le fale leo o le ala ia o le si po e le si ke po le si po e si ke o la le si ke po le mo ka wa kuai le piko ai le le pasi marka vale le len ku sale o ku le lunga o faya pa mo le lava e mo mai se si ai wharonga kule kala, e pāu le leo o kangaka i leo, alanga mai le leo ia kia, e pāu kele. Mai o le alau whi au e su e kangaka e ongar ka avale leo. Ia ma o whai atu rei ai, pamon mole tama, o le ka avale lea, o leo wa kunga i inga ia o e kanga, e leo. Sa abea o leo i le ka avale lea, ma whamai o au lea so aina, i le kangaka lea sa o ki runga i, le mele i runga ko vai teli. Ai lea sa upu inga laka ya lea kala le ko ngala ke fongi le number plate masa sa mapenga sa ule e kamalo ba ya ku ai mo lunga kamalo ko urupo ya ai fa sa mai e furfurua foi longa faka ya mai ka le ka udi mai le lima ya mama ta vale ku le ko ngole fale longa fale e mo fai mai ya ke au check o e ka ua ngai se si le mea ba ele ai ngao sa abe o leo o ke le falia la pase le ai e winga leo o ngao ye le meo leo ke ngofu ma o ngao ele meo le kupu ya ke au mar ki si ki le ma fu ngai nga la nga ki le mea o e mai lo male ala ya ke au che e ma fai la e ka ofia le ya dale wingo la kala la wo fionga pai mai e kia e o lunga la vale over la o nga mai o la ua male kenge ngo ya nei e fa pea o le ko luo Frankie sala mai le ka vale le polia Pokomo. Oi le nga fai a Samuelu. Ile moli mawa ya Samuelu. Oi le nga fai a Samuelu la ua mameire se kon ka vale. Orka ka le pau le leo furfurua. Oi, orka ka furfurua le pau le leo. Oi. Ale fa me Samuelu. Orka ka le furfurua longa faka pau le leo. Ka kaunga picture le lei. Le mea lea ma whaka akie lunga le laulau. O le fesili mua. Fa whenga ino e Samuelu e luaske por whane lea. Oi. Fa whenga ino e Samuelu e luaske por whane lea. Fa whenga ino e Samuelu o iai se pasi o. Saola ele pasi. Oi. Alu i lunga. Saul kaka furfurua. Oi kaka lea. E ka siar kaka lea ka o Samuelu. O le fai pule, o le mato i tu malo fale ata numero tolu. Oi. O ai la lea nga fai a Samuelu. O mei tei le sa la kongon ka avane ke mi kupo fa blave. Oi. Lea. Ko kuku mai le kiki ai kua. ola ua male kenge ngo ya nei e fa pea o le ko luo Frankie sala mai le ka vale le polia ai Maia ku mai ngalo se fupe ya kiau e i ma Afrika la ma fai mai ya kiau chem ka o file fupe le fai se me ke mga o ai fo fai ro ya le ala o ke mga mai le ka vale nga mo wa u pe fa pe o lo ki ka ka lai ngai o wa ju ko ku ko se si me ya ki o
ma o fesili lo e kama ile fa mole mole kasi o lai e oi wa makua i ka ape i le larolangi a koa e me foi ranga mawa koe ma ma le sao ranga sa po o fiki so le lana foi makamaka i fiki mo le mawa sambu e oi ai e ofo foi fiki e ofo fiki fa ma fiki nga ka ko o mele fa ma fiki e sa munta le mea pico mai fa for pico e uko kong e se uso ya la papo tana wa mai o lua mar fartua ya iva par fanau ma no se fo manuia e se fa uka ye o kala ngoa le lalo langi akoa i le fa ma fikinga e sa mor maka upura e o ka fa uka ye a pea mo fa ma fikinga o kin kanga le sa voi lele mo umale le sa lai ko kongu ale la ave ka wol pepe ngale to ya lo kali mai kongu u piko dalo koso mai ka e se ka ko fa uka la ia ile maka ukia le la wa mai se fa maula longa ale tato wala atole Blue TV ona ole moli mau Samuelu sa fa ai loa i lungo tato proclame le tauta yae ile tau sanga uma vai le mafu ai le mele ele i fa apea ngai loa mo Samuelu le kanga swafa ya mei ele i fa apea ngai loa mo Samuelu po ai kanga ngai kong ka fa le ai le mangingo ka ko ke nga ia le mon mau Samuelu e kali e fesiri o le ai mangingo fai mai o le fai pule por ka fulfulua le faka sa ka ua ku ia ke ia a mea o le swafa lea po le ngoa lea o mei tei sa la ia le po le sa tu por fa bla lea la wa vaku pepa ia mai samonei o le siri mole sa ilinga mar fa mau ku winga o le sa o ko ngai mea a vi fo mangi pepa ile immigration nang usila fa mau ki ngo ai se e ya fa ala ku ai me uma le fa ya e ya le fa ala ku i so se mea a wa o le siri lea e ka kaunga ave ye masalo o le upo le tunu e asa le faiva ai le asa le masalo o lo masalonga o le ale mea fai mai le kaimi nga lele i lunga le mo le mabo Samuelu i le tausanga uma vai a nga i le kaimi ni ngai fakua ave le kusi pe fakua ava ko pepa mai le immigration na Samoa i le Blue TV e ya mo me o ka o fake papers ai fa fetai o le wata pena atu i Samoa nei pepa mo Nusila a before lo la mangi pepa ngi Usila le immigration ngi Usila e sao o lenga ulu fale mai de tangata lea o moon ile a Sofia ngaru ese kuma Samoa ile a sotolu se aka fai kai le a sotolu a pipa ai tau nuu ile vaveao o le a sofa o a pipa e pa lengi le lei ai a fai ai vivo pepa ngi Usila lenga laku pepa Samoa ngaru ese aku le a so se fulu fia o a pipa ai ka ngu le a so koru se fulu yo ai va le wo aku kai se fulu limas fai a koi foi fai a koi foi wa anga fa pela nga mai le melia mal mon mau Samuelu lua pe tolu vai aso pe fa that's enough ai also mai loa fai sa i linga le immigration ngai fa mau ku le ai nei tangata lea ave loa ave lo pepa ye oi le official Blue TV se mangu e koe lele mer fa le fa mau longa ka ko Blue TV e kusa ai male mon mau Samuelu ele umar ka usanga kia ia la mere kupuge o le boko kiki a korsen kuri le fo ka u pepa ngai a vi fo la ma pepa o le atunu u le fa pe mai sa yai e fa mau ki ngo ai e se a me sa multa e se fo i pepa ka ma sa o ai ga e oi ka ko fa mau ki ngo le awa i sa lua se me la lor ka peka awa i sa lua se me la lor fala a mai me u mai lunga e malam la mai e oi or kulanga ga o le mele kupu ngai la umongi ia kia umala ufalongo longo mala kilo ele
Ele se lau pasenge. A bifo longi pepa mai ni usila po Australia po fera ku urenga yai. Le fa pe mai le wa mai ele fa maula longa ale Blue TV. A bifo lo mangi pepa mai le tununga. E siaki ya kunga. Kaimi aso. Kaimi ngala ko sa ko na Samoa o le kaimi nga ngu wa ni usila po Australia po fera lava. E oi. O nga fa pe rola ia lea. Wa moni ma fa maoni ka ko ke fa maula lo uma lava. Mau ka ko fa pe aku. Malia ia meitei ona o leo wa manino mai pepa mai Samoa ma pepa mai le atunu sa e malanga iai e sa o ma fa maoni le tūlanga e tele i au wai Samoa i le taino ta upulea ia ngau fa rola ia o dalo folio sa o lele ia langa le mele kupu o kere ka kongu jana o kele ka kongu ule la lo langi ia mangala ko kala fa mai kia wa masangi holo ka kingo mole uma yor pepa fausi ba yai alo ke fa ya ko kele ka kongu le mea o kele ka kongu le mea oi kaunga a mai pepa Samoa a vange ma pepa mai le immigration o le tunu usama langa yai ku fa kasi ma ko solita ma fa ma losi ai le tu langa le mau le lo mo mai ya ora nga o mea umala mau lalo a fa ngal ese ku mai nei Samoa le so mua e ka kau u le so lua se masina ai no daru ese ku Samoa pe pai wa ku Samoa ngai a kau u le so fase furu ya wa vai lai se ke ku ngal office of farms no professor ele ya ki masinga wo se fase furu ori o tu langa na ka ku sa ili a fa o la mio kongu le ka sa idia makwa sungui sa ili ngola mio kongu wa makwa isua la ura pauka ma ura pakai pe o upo le tunu oi ai wangi o ka ko fkango fa pa ole yai o mo fongi o ka ko se kia le malu kai kai au ki wo mako e wa sao si ala ko amenti wole a mio au amenti oi upo fa mama fora fia fingi ole amenti au wangi isao lava se la ko amenti ile sa ili ngola mio tonu tulanga na ona wa fai tele sususia inga e tu sai ma le fa maula longa tu ya manga so se ofisa fa sala lau oi tu ya manga so se ofisa fa sala lau e lo ai foi e professional uma trata lo nga lu ai oi e ku mer ku inga lalo ai o mai sa vali fata si matakata oi ai si au fa sala lau ie ai ale ngus peparo le aso le ya me okupu ngale fa le hanga le fa maongia le engi fa maongia o lako kala kusia fa pe o iloa o mai e fa mawalalo le tunu ya nga sia kuyar kuinga mari ya le makai fale ko fengo fo ima ainga maka nga yo kulanga nga au wangi o kako se kia ba luar kai au mai le o re kau unga le langa le o se nguko se so kako tulo ngal wak wa le upu le a mea nga involve i malto lua le o fai business le ai nga langa i loa le lalo langi onga o le moli mau Samuelu i lunga o le tato porkalame o le tauta yai i le lunga tato wala ata o le Blue TV oi i lunga le ala ata o le Blue TV le ala o mai fa mo longa mai le fatu senga foi le o ke me ka ko a mai le fa ko senga ai o mako e fa mai ya la e pepelo le me o ka o fa ko senga pelo a me o le mangu ma lo le o ka ka fi sila ye le tua o ka ka ya lu lalo ma fa ma wala lo ngaloko ma fa ko ese pe a fa ye sao wa yai se fa le tonu isana au nanga ai o pe ko ke ko we yai o ko we le au o ko ma sanga o ko we le ko wola maka i fa fale mar ko wola le mi ngao ko wo mai la ia le ba ko si kai nga ko ke fai e vai e fa maulalo mai ma fato ese mai le ala ata i tu manga
e i loa ai le tūlanga maua lunga o iai le whatinonga o lea o nanga. Ai o mawhai mai wā ma kakaunga pungi kakaunga. Ai ko ke mawhainga whaingi me whapela. O le kari le ai. Ia mawhainga e sau mo iau whōringa sa o runga. Whako a mawhaira ia ngai whaia se me whapela. O au rewa laka o mawhainga whai sa TV. Lewa o kau mangi ngaku. O ngorea. O no ke kala mo sa o ku yo baka. O wa. Sa o de silo bakua o ka fela ia. O ka fela ki kau ai mai ala le abakanga le ai. Feko ai ma ala. Oi. Ya. Ma fai ngo fai. Oi. A o ele ke lafi. Ye elaki. Yo elaki ai papi. Oi. Tu lagan ta upo pe ona hinga i lungo nisi o fasala launga. Ah, fapia mai se mele le kupo ngere vesi mo le ave o kala se. Ave o kala le. Fa mole. Fesiri mai ama ko le ngofo Samoa. O fa longo i media e mau ki ngoa o maua kuai le ami o kong. Fa mole fo i wo ma paanga. Awa ka ko ke koi muri foi i kuskusinga ale sia vai ngala le. Lo fa moni. Loli. Le ya se o lua mama natu le le wo lua o marsa. Le wa le ai se umu da so nge o lua. Le wo fa i lo ku da tunu. La ka penga fa se mako TV. Alo fa moni. Ah wala o le dida lo fa lo ngai wa lo fa. Ya manatu le ya la ko ki va ya manatu le. O le li ile o mori mau. Nga mai ngofa kasi le haonga. O mau foi longa ingoa, o mori mau la ia. Oi. Ye le fa pu. Ah. Le ai nga vala au ka sama o ke minga o mau. Oi. Ya le o mai o la ko ingoa. Oi. Ala le peite si le au sa i nga ye. E o mano lang ngai ko ki le fa ko TV. Oi. Le wo wala fa ma ko TV ma lo fa moni ma na tulele. Ye le mori mau pe la va mai. Ah, la fa ma ko TV. La ko wa ai la mon TV e pu e ku la lo ko. Oi. O le ngoa le facilitator mai se le nga lavar ka makiki so le fo facilitator le ngoa le ku lunga se power TV. O le ngoa o le TV. O manatu le. Malo wa lo fa moni. O le mau tau avelea e manui ai. Wa vai le ngoa. Ah, ya aku umalai mangi me ko ke manga oi. E awa le ofi ko se api pe awa fa le ofi lunga se por fo ile fa ilo. Yo e ka kia mai. Ai fa mole. Ah, le atunu ue. Bo ko fa longo inisio fa sala la wa afia mai fo ile si fai pule fo ia. Ah, tenina Crichton. Ah, tu lo la fo ile ta ole le fionga le fai pule. Ilona fa se mai ai mai lona tofinga fa pale I komiti fa pale mene. Se mele ka orka ka lavar ko fa. Ai a fa sala laulo ele au le au fai me o. O ingala le linga vivesi le me. Eo. A fai o fea ngai ngase. Lea o manino lavala na ia forsanga. Ma ai se suia ia ingalu wenga fa komiti o le palemene. Po komiti fa palemene. Ono lo fea ngai ma i tino. A o le tofi fai pule. Ele ai. Ah. Ele ai lango le kofi pe mai pe a. Pe fa ka o koria ngase. Ele I fina ngalo i le tu malo. O le ngofoa e pule i le ku malo. Ele I fina ngalo le tu malo ave ese le tofi fai pule mai lo la tou sui sa fa pe ona paro taina. Ai fa fe kai le kamali. La wai lo wo le fa nga solo nga luenga fa pale mene. I komiti fa pale mene. Le wo mai fa pe vai fo se ni fo ni fo ngar komiti fa pale mene nga o ke le wo lo ke fe nga mai. Oi.
A le alu la fa sala lau ye le au afa afai. Sole. Ese ko fa le anga. Se langa amaka marika ika yo vanga fa fai le vole ko yai. Por inku pele skala ai. Le ale kau kua. Kalau fai ngi fai langa lang fai la kala langa o mako fo kala langa kau kua. Langa mako sa pa lo kali mongi. Ile kai no kau kua sa mo. Leo ke kala ngo ele fai ngalo ya kia ulmelea. O mako ngai sa pa lo kali mongi. Ilo nga kofi fai pule. A o yai de tau tua sa mo. Ioi. O kanga ka ngai o le ainga ngai. Sa pa lo ka. Lo mako walo lofa. Ile kai minga la lawa ya kula e pare nga oi au yen malai vale ni. Langa o mengi nga lafo kula e pai ko kongo le pale mengi. A koe a o ai mako se sikuranga. Le la va o sa ila fonga ar kai yo le malo nga kai. Langa fo le mako sui sa mako ako e ave. O le sui o le mako ku malo le o mako mari die. E palo kasilia li mongi nga kai mi. O ile sui e fika vai ali mongi e silia pa loka ali mongi. Kai no tau to sa moa. Le moni mau da tunu. Ioi. Kena le saur ngai ai ngai i le fuka mari. Kai ni langa la lau e kuila e pale nga oia o iai ol malavalele. Kai mi piko siri nga whai kaya mako kaka paloka. Kai mi le baka ngō fia kaya mako. Le la lafo ngai wha makalanga. I le mako sui whai pule. Kai mi whale kai sae mar whale kai sifo. A whai le ngō karakala aku. Le mako whai ngā paloka. Nga iai la aso i whale aka. A me se la mako i whale aka i sae. E le i pare i whai ni whai ngā paloka. A uma le paya inga. O le tofi vai moso. Ia ho o mbari whaso longa i le pea. Wa iai foi se matou sui. I numa ia matou le pea. E alu pale mene. Anga mako maila. E wha ngāle mako paloka. Mako wha ngāle mako paloka mako ke paloka i. Ia whale aka i sifo. Ia foi sa whaia inga i le ngō matua. Por ta maa. Ia ale vena ale. I le ngākaimi. I le maa losi o le paloka an matou tu malo. Ia le ala o iai i le. I le vang wha whaia tau to sa mo. A o le kaimi piko sili nga. Nga makua i mako ki nga. Inga ua. La lafo e le pale mia. Taluai. Upu nga i ali mongi. A o iai kongo pale mengi. Sa la lau renga oi o mako whaipure a o iai malewa alele i whaneolo. Sa mako folo a le ki nga. Ioi. Me foi nga. A o sa i le iari mongi kai mingi. Ia fianga male fekosoa inga kwa yo le ngoa al mako kumalo fale aka. I le maka uporo a fiai. Sa langa o sa. Langa wa ur fale aka. Mako ke mangu mo mako pui ingo foa le kumalo. Ia nga ili se uporo kalame ngo fai aku sa oia. A ke lele faku al mako fai pure lea. Wa ka ngaka ya kamai. A ke lele faku fa ma vai. Se ia uma kawalu mangal maka upungi. A mamaya e sau mama. E sau mama i desi pai inga. Onga bo whaka singa koe male ngore tu malo. O koura leko ke kusikusi mai makou le mafau mai whai mai e. Fo ingai makere a kunga make ama malala i pule rimoni. E la whai aku ki o kou. Sala kau kala ua ua whareaka. Mai sala u kau kala i mako whai pule. Langa rongo fōa mako i kumalo. Ele o se mea se ainga. Ma ore ainga fōringa i o mako. Sa kau la mua le lango inga. O le ala le pule. A o iai le tautua sa moa. Me fōi ngai linga usai. I le kamangei. Langa sa ave le lango le mako ainga. Ale fupu koe a fia kulonga sofa ngai mea. Mea lea. Koe mo moli a ala fi au lea.
ai ai nge walo fa ka ko kumalo fa mavai se ia mai ata wal manga a mama le ala le pule rimoni ya fi e mama me ko sa we kong tu la kanda mo ko kala ngo e tau sa mo onga ole li le fa ke a mai ma masava i mar se furu e kau sanga ole le ko ya se palo le fa mo polo fesa le anga polo fesa ile kau kala kau fa le anga dan mele polo fesa gi kau fa le anga pol loko le anga le kau gi ka wo ye ni fa longa mo lunga fa polo fesa fega ngui mai nge ya ri solo ke fa ya ko ele mangingo i loka lau fa senga ya ka ungo ngako nga upu ai anga le mapunga mai ya mele loko ele loe ka kele malama ye mo kai lole o le makwa po viso palpala oi na va fega ko mangao e ave ese mai le tofi fai pule mai le fai pule o soingo tenina Crichton oi se si o mangkua i fole le swafa foi o sieta mari o lo fa ta autoria po lo si ngase ala u fa pe mai a se mai committee fa parliament ai se i ko e mo lo malo si ya nga ko foi mai foi la ya le oi ara vi gola kwala em ka kia leanga loko la mena ko fai mai foi fa ma vai ma fai pule bono ko fai pule mea ngai fina ngalo ili tu malo fuyono faftai PJ fuyono tenina Crichton lai lo fuyono ole mawa alaunio committee fa parliament ngi fa pe on ngau yai lai wo sau no mai va aile va ai se rifo e suitu langa ule ile ilo awai committee fa parliament o leo ke si ngase na si mai oi parliament yai ona ko wo ko se vinga fua na ko fe au yo ku malo ole me ngai pure ku malo let's go fe au ko ke oi fu e ka wa ngau bo ka ngau ese mar ko fe ku malo so ye ko ke le mafau so ye ko ke manga ko ke fai ko fai ungo isi tu malo fina ngalo le tu malo ave ese la ko sui e o vesia o la tapuai tatalo le tu malo ina ia toi fa fo isia le tino malo si tino malo lo ina ile si inga ngase ano la to sui fai pule fa fe kai le ka mali pala au mai ave ese tu langa o na to finga I committee fa parliament anga o sesi o laiku e ngofo pe mai pe a e ngofo ya I o le ale mo wala langi que fo ai loa le mafai ko ka vase fa ngapa lo ka so ye le ora ka fa le anga adu o ya le fa sa fe au ma le vai por asa o me fai ora ke ya ko ka ngofi fo e pule aku ya le tu malo yo fa rupo tu lo le pa yo le tu malo ta po ia fa le rupo ma fa fe nga uma lo nga lu ai o ai nga si foi fai pule le si nga ngase lo la to sui ai se me la ko wanga wo ile ko se man ko fo pule fa le rupo le la ko fo ya ka kala le pela ma fa nga ka va ma fa le rupo palo ko luongo ele ma fanya ka va o ele el profesa luongo o fiku lo valu lo iva ko sur ko kasi luo ko kasi ele ma fai foi ka va oi awala ia na wa kosor ele fam sinonga ka fidima mai wa lucky foi lo le sau ese malo si o lo sau ese malo si o lo ka fa leanga
Nga sau ngai lau mau e sui le malo. Nga sau I lau mau e sui le malo. Alan mele wa yai. Wa eika. Wa eika wa fai ingat palo ka. E anu ro e koe ku mai o nei kuas ko inga stui. Ioi. Kasi ara vai stui ki o ma kwa e ka fa valea. A pe stui. Sole. Le fai nga o le ina kai mio sau tau tua samo. O avea vai ele kofu as kofu fai pule. Le fai nga o le ina kai mio sau tau tua samo. Aka stui au stui no ska ka. Ai, kasi ara vai stui ki o ma kwa ka fa valea. Oi. So ia. So ia. Lewa ka e sau ngei lo kulanga. Ke mga sui malo. Ai nga le king ya lau lo fa mo moi. Ngale. Le ko le ki o ngai singi wa o king o ia. Nga mo ko fa vale o makwa ya. Ko wo so ngala lafo fam kalanga. Anga o se tamale lei. Mo fa e so professor. E ke fa ku inga o ka ngaka ngai le ki o ngai singi. La lafi mai ko le fionga pa ia le tua. Kalo fai le tua. Wanga fa pe mai o le maoto sa movi inga le tua. Ai fai kaur kus pa ia. Awa fa auta. Oi, ai ka fa ya ku lo ai pai lo male ala. Oi. Ele avea ya ele atua. Oi. Ele avea ya ele atua ni ma fau ngale lei. Langa wa pupunga le loko leanga, wa pupunga ka fa leanga. Leo wa pupunga I marka me vai. Ya, fai wa leo se tatu maftanga le nei fia fa mole lava o ele sa wa o alo ko asa I laka I sa el mako mu le wa ai le mako o le mako lai sa le ai ngi ya makalo yang sak. Le wa ka penga le mu. Fa mole ko fa fo I marisa sa er ngi ai. Yo. Le umu wa asa asu aku le sa e ka fio lai makai o mas jasi iloka ku ai bakangi olo ka ikor fayava. Yo. Va ai mai le ngu. Yo, va ai mai o ainga o la pato. E pusa le umu. Ai asu ako le ala. O le. Sesio la wadi ia mana tu le lei malo famon. Wala wadi ia le au fa va veao ia. La wali ia le fa vea wi ya se la wali inga ngo mai avele ave sa le wa manga nga o ia awang I faya sa umu yo o manga nga o wa foi wo mo wanga la miske dio le fai yo o le va mai va vea o le va vea mele ka o le va vea nei ka ka mana tu le yo kire lope moe sole yo kire lope moe se ke fai yaku fa mole natu e maua mai fa mole fa ki I fo le pasi ala ka sa e ko moli mai yo o vulia vele lua feika ya kia uma kala bulu mai ava ku sa ya wa ka valea ya ro ka fa ya vale le se umu nge sa fa mole ya nga pure ka fili sa ngoala yo o lua yer va veao yo le melo we mo mal wifi nga mo ya ka pere wifi se palaka wal mele ka ke fiki for ka ke fa ku ro ko lo soli dale aka le ya la patoi ye vanga ka ba ye fai ba vea ke fai yaku natu fai ya se maua oi fai ya se maua oi yo maua fo ya oi tinale ainga fa sala ho ya mas se ila ke fongi o ko ba kos ke fongi ki o ka usanga ako wakalela va fo ipolonga ila mutu fa mol la mutu sa mo si before la wadi mai la sa yo mo wala sa ngi po kaya e fa ya kaya le mo ku so le mo ka o le mo sa fa fe tail mafta mai le malo bo mo paanga fa fe tail la valto fa si mai ai fo se anga wale tauta mali se leo wa pa o papa ya malia fe no to finangalo fa mangalo le auna yo o to lava matua o to o so mo to fa fine matua e fa matua tu te o to nga ruenga fa o to fa te tele e mapu ya pe fa mo mo ku fa o le po
fa mangalo lava se leo o le nei au na ua si i le nei fiafia tatu tanoanga ia o le tūlanga lava o le fia whaamamlama o le fia tala noa ona o le alofa i si o tatou atunu nai a inga o lo au mau ia tunu mamau sa ilinga o manuia whaamalo lava ngā lurue whawhetai le tau tiute whawhetai e ui na malulu ai le tu ua lava le usu e usu le vaveao o ke kau ai live isi e usu le vaveao le i kai nga feala ngi sa moa au ko usu ai ale o langa i sa moa nei o lo fai ngo fia me uma ai avala au atu nei o tatu ai ngai sa moa nei tu langa i seleni e fai fia mai tau te alo lofa ma au mai ma le loto malie ma le anganga fia ona ole banu lauti le o le tau malanga atua ia tunu mamau o le fia au na fia tautua ma manuia mo a inga i samoni whawhetai le tau wanga le lei whawhetai mea malava whawhetai fo e tau talo sanga whawhetai i nai mea alofa tau te lafo maia le o manuia i nei a inga vai aso mua le aso atai au ia koe a maka fo inga nga so or kako ka ma inga luenga le fai ia e fai muli fa ese kala kako nga luenga la ia pe ama tatono e fa mai ale vai aso nei ni vaenga o totoe ia ona o tatou whelua i whela ia le mawhai tatou tala awane i ngalo tatou porklame o tatou iae i le malama tai au po le fiafia tai au i lunga o tatou wala ata o le Blue TV ia la whaatasi mai fo i le whapatua o tatou ainga ia tui vasa Elvis Molly Bingo Jackpot ia mara fionga ia Lupe Matasila va o le pule o tatou kampani o le motonga ia ai un whaiona o awina atu nei tanoanga mai lalo le fale o i Samoa nei ona o le lango mai tatou ainga o le motonga le fionga le lipule ia Lupe Matasila toi sursulu va ia masiona fale tua o le faufau tua i tatou ngaluenga ma tatou kampani o le motonga ia le ala tango moa foi maona sufali male ainga atoa marfanau io o le tatou lango au tule na ia ma le tatou na pisinisi o 5.2 na mai tau au SLX Lance Marvaenga i Australia le ata mai store e Kilani New Zealand ia o le Maaola Pizzeria i le moteli Salafai i la fio anga o ne yafu le tanu Pits Fallis i Manase ma le tatou poloka po le tatou fale o loa o le Mackenzie Mini Market i le marketi fou lei i le tuolo i me mata ia tatou fato fam faso i fua ne vanga le fiafi manuia fai ngā malolonga filo i la so momua faso i fua ia